بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана вай рогӀехь 129-гӀа суннат ду. Иза سنة الدعاء قبل النوم. Стага дӀавижале буьйсанна шен меттахь деш долу доӀа дуй, цунах лаьцна ду хӀара. ХӀокху муаллифо, жайна яздинчо боху долуш: هناك تشابه كبير بين النوم والموت. Валарна, набарна юккъахь вовше цхьатера дара ду боху. Дуккху. ТӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь хьахийна боху: адамо шен набарехь хенан долуш долу валар бохуш йолу цӀе юй, и тогӀа йиш йолуш долу хьолехула чекхволу боху иза. Адама дӀадижинчу хенахь хьолехь хуьлу иза, цхьана хенан чохь валар ду-кх цуьнгахь хьаьрчинарг аьлла ала йиш йолуш долу хьал хуьлу боху цуьнгахь дерг. فقال تعالى, боху Дала аьлла, Сурату Зумар чохь ду хӀара аят: الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها. АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, يتوفى الأنفس боху, синош хьаоьцу цо боху Дала. حين موتها, церан валар хан тӀекхаьччу хенахь, церан Ӏожалла юй, иза тӀе а еана, дуьнен чохь царна делла долуш долу дахаран хан чекхъяьллачул тӀаьхьа, и синош царна чуьра хьаэцарций Дала болуьйту уьш боху. والتي لم تمت, амма шен Ӏожалла кхаьчна доцуш долу са дуй, иза في منامها боху. Шен набарехь хуьлу иза боху. Делла хуьлу иза, ай, Дала сацадо и са боху. Цо кхин цхьа а хӀумаш леладарех, хьалаьцна дихкина долу хӀума санна, Дала сацош ду и боху, и са. ТӀаккха فيمسك التي قضى عليها الموت. Оцу шена тӀе Ӏожалла кхача а кхаьчна, хьаэца хан тӀекхаьчна долуш дерг дуй? فيمسك, Дала сацадо боху, التي قضى عليها الموت. Шена тӀехь валар язделла хилла долуш долу са иза сацадо. Юха ца доьрзу и. ويرسل الأخرى боху. Важа а дӀахоьцу боху Дала субхьанаху ва таӀала. Важа са дӀадохуьйту, إلى أجل مسمى. Цуьнан цхьа цӀе тоьхна хилла йолуш йолу хан тӀекхаччалц йолу хенна, иза тӀаккха цуьнан са юха хьа а догӀий, иза самаволий, тӀаккха шен кхидӀа долу дахар дӀахоьхьу цо, шена Дала яздина йолу Ӏожалла тӀекхаччалц. ТӀаккха цхьаверг наб я дӀавижинчохь, шен валар хан оцу набарехь волчу хьолехь цуьнан нагахь хан кхаьчна нисделлехь, оцу набарх кхин сама а ца волуш, лай дӀаволу-кх иза тӀаккха. ТӀаккха оцу набарий, валарий дуьйгӀна цара шина цхьатера дара ду боху. ТӀаккха цундела ялсаман чохь валар доцу дела, ялсаман чу Дала мукъалахь вай даханчу хенахь, оцу чохь вай наб еш хир дац боху. ТӀаккха цу чохь Дала мукъалахь хьайн хьашт хир яц иза, хӀунда аьлча ахь хьан хан дӀа мел йоьду, ахь ирс сов мел оьцу, хьуна марзо алсам йолуш, самукъа хьан алсам долуш керт хир йолуш ю иза. ТӀаккха кху дуьнен чохь Ӏама цхьа кӀадвеллачу хенахь дӀавижа дог дохкий дуьйгӀна. Ялсамане иза кхечу кепара хьал ду цигахь дерг, цундела цу чохь валар хир дац боху. Я наб хир яц. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча вара хьуна боху, حريصا على إيصال هذا المعنى إلى المسلم. Бусулба стагана и маьӀна тӀекхачадарехь чӀогӀа сутара вара и боху. لأنه, хӀунда аьлча и стаг вуй, бусулба стаг, استشعر قرب أجله, шен валар хан герга еана-кх шена аьлла цуьнан хаа делча боху. فإن هذا يقوده إلى التوبة من الذنوب وإصلاح العمل. Эцу балхо и стаг вуьгур ву боху тоба даре. Шегара лелийна ледарлонаш кхега дага а еана, АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала дохко валаре вуьгур ву цо иза, шен Ӏамал таяре вуьгур ву цо и боху. Шен валар герга догӀий хиъчу хенахь, тӀаккха самавер ву иза боху. فكان من سنته, цундела цуьнан суннатех дара хьуна боху, صلى الله عليه وسلم, أن يدعو قبل نومه دعاء يذكر قائله أنه مقبل على الموت. И олуш волчун дагадоуьйтуш, цуьнан суннатех деш доӀа дара боху, ша валарна тӀевирзина, тӀевоьдуш вуй цуьнан дагадоуьйтур долуш кепара доӀа дара и боху. ТӀаккха عن البراء بن عازب, элчан асхьабех вара, цо элира: قال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла цо: إذا أتيت مضجعك, хьо хьо дӀатовш волу метте тӀевеанчу хенахь, ай хьайн метта, فتوضأ وضوءك للصلاة. Эхь ламазан кечам бечу хенахь ламаз муха оьцу ахь? И санна ламаз эца аьлла, ай хьайн цӀано е боху. ثم اضطجع على شقك الأيمن. ТӀаккха хьайн аьтту агӀо буй, оцуьнан тӀе дӀатовжар ву хьо боху. Ай хьо дӀавижа воьдучу хенахь хьайн ламаз эцна, ламаз карахь долуш дӀавижар хьайн хилийтархьама, хьайн метта а вахана дӀавуьжучу хенахь хьайн аьтту агӀонна тӀе дӀавуьжар ву хьо боху. ثم قل, тӀаккха ала аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь алалахь: اللهم أسلمت وجهي إليك. Везан Дела, аса сайн юьхь юй, и дӀаерзий-кх хьуна, хьуна дӀаелли-кх аса и. Ай, и боху маьӀна хӀун ду цуьнан? Со, везан Дела, ахь дина долчу омрана тӀаьхьа волуш, ахь бина болчу кхайкхамана тӀаьхьа волуш ву-кх со, везан Дела. Со верриге хьуна дӀавелли-кх аса боху маьӀна ду цуьнан. وفوضت أمري إليك. Сайн берриге болх хьуна тӀе билли ас. Массо а хӀума Делан субхьанаху ва таӀала карахь дуй хууш. Сайн карахь, кхечун карахь цхьанне хӀума доций хууш, сайн берриге болх, ша мел берриг Дела субхьанаху ва таӀала дӀабелли ас. وفوضت أمري إليك. Везан Дела, сайн болх хьуна тӀе билли-кх ас. وألجأت ظهري إليك. Сайн букъ, я АллахӀ, хьуна тӀе, хьо волчу агӀор тӀетовжий-кх ас, боху цо. Ай, сайн балхехь хьуна бен тӀетовжа цхьа а агӀо боцу дела, сайн массо а балхехь, везан Дела, хьуна тӀетовжи со, боху маьӀна ду цуьнан. رغبة ورهبة إليك. رغبة, сатуьйсуш дикане. Ай, я АллахӀ, хьоьгара мелане сатуьйсуш, хьоьгара сайна ял хир ю аьлла, цуьнга сатуьйсуш, ورهبة إليك. Хьан Ӏазапах, хьоьгара и Ӏазап сайна хиларна кхоьруш, хьан Ӏукъубат сайна хиларна кхоьруш, хьоьга, я АллахӀ, хьо волу хьуна тӀетовжий ас сайн букъ бохург ду иза. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. Верза меттиг, я цхьа хӀуманах кхеравелла хьо веддаш, хьо хьалавоккхур волу меттиг лоху ахь, убежище олу-кх оьрсашна дуьхьал. Хьалаваларе я верза меттиг ма яц хьуна, везан Дела, хьан Ӏазапах, хьоьгара цхьа Ӏазап хила доьхча, везан Дела, хьан къинхетаме верзар бен дуьхьал, хьалхавала, вала, вада меттиг ма бац хьуна бохург ду иза. لا ملجأ, верза меттиг ма яц, ولا منجا, я хьалхавала меттиг ма яц, منك, хьоьгара, إلا إليك, хьоьга бен. Верзарций бен, хьан къинхетамций хьан Ӏазапах хьалхавала бен кхин цхьа а агӀо ма бац. اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت. Я АллахӀ, اللهم бохург даима догӀуш цуьнан маьӀна, я АллахӀ боху маьӀна ду цуьнан. اللهم آمنت, со тийши-кх, ас иман дилли-кх, بكتابك, хьан жайнаца, хьан тептарца, ай, ахь доссийна долу Къуръанций, الذي أنزلت, ахь доссийна хила долу, وبنبيك الذي أرسلت, ахь ваийтина волу элчанций иман дилли ас, тийши со цуьнах. Ай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فإن مت, боху тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь хьо лахь, хьо дӀавижинчохь хьайна хьан Ӏожалла кхача а йина, хьан са Дала субхьанаху ва таӀала хьа а эцна, и шена гергахь цо сацийначул тӀаьхьа, من ليلتك, оцу буьйсанна хьан валар хилахь, فأنت على الفطرة боху. Хьо фитратехь хир ву хьуна боху. Хьан валар фитратехь хир ду хьуна, ай, ислам дин тӀехь, Дела цхьаъ вар тӀехь валар хир ду хьан боху цо. واجعلهن آخر ما تتكلم به, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И дешнаш тӀаьххьара эхь олуш долу дешнаш хилийталахь боху, аса денахь, хьо дӀавуьжучу хенахь, эхь тӀаьххьара олуш долу дешнаш, и дешнаш хилийталахь, аьлла цо. قال, тӀаккха дуьхьал оцу Бараъ ибн Ӏазибас боху: فرددتها على النبي صلى الله عليه وسلم. Ша тӀаккха элчана юха дагардира уьш боху. Цо аьллачу санна элира ша. فلما بلغت, ша тӀекхаьччу хенахь: اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت. Везан Дела, со тийши-кх, ас иман дилли-кх ахь доссийна хила долу жайне аьлла. قلت, ша элира боху цул тӀаьхьа: ونبيك الذي أرسلت, ма аьллерий пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьан элчанах тийши со, ахь ваийтина волу аьлла. ТӀаккха ша элира боху: قلت ورسولك, элира ша. Расул, наби бохуш дерг, элчи, пайхамар бохург ду. ТӀаккха расул буквально маьӀна цуьнан даьккхича геланча бохург ду, и цхьа хӀума эцна вахийтинарг. ТӀаккха делахь догахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, расул ца олуш, наби ма аьллерий: ونبيك الذي أرسلت. А ша цуьнан меттана шен галваьлла: ورسولك аьлла цо. ТӀаккха пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا, аьлла цо, хӀан-хӀа аьлла, сацийна цо иза. ونبيك الذي أرسلت ала, аьлла цо цуьнга тӀаккха. Ша цуьнга дуьххьара дагар ма-дарра, хӀара цхьа дош маьӀна цхьаъ далахь цуьнан, кхин цхьацца йолу башхаллаш цӀийний, лууш дерг цунах цхьаъ далахь, но ша аьлла долу дош, и сацаделахь аьлла, нисвина цо иза цу тӀехь. ТӀаккха, وفي رواية للبخاري боху, имам Бухаричо ялийна риваятехь деана: ختم رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуӀа чекхдаьккхира хьуна боху, بقوله, шен дешций: فإنك إن مت في ليلتك مت على الفطرة. Эцу буьйсанна хьан валар хилахь, хьо бусулба дин тӀехь волуш, Дела цхьаъ вар тӀехь волуш валар хир ду хьуна, وإن أصبحت أصبت أجرا. Хьо Ӏуьйренга валахь, ял хир ю хьуна цунах, аьлла цо. ТӀаккха, ولعلنا боху, لاحظنا مدى حرص الرسول صلى الله عليه وسلم على أن يردد الصحابي كلمات الدعاء بالنص النبوي دون تبديل. Вайна хӀокху далийна долчу хьадисехь вайна билгал долу боху, элчано, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа лардар, и ша дӀааьлла йолу кеп а хийца а ца хуьйцуш, тӀехь оцу сахьабичо тӀехь нийса алар дуй, и билгал, имам Хьафизо дуьхьал шен жайнахь билгал ма-дарра деана ду иза. Цуьнах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, азкараш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху кепара аьлла деана, масалан, Ӏуьйранна, суьйранна, кхидерш олуш хила долу азкараш дуй, доьшуш долу. Уьш Ӏамочу хенахь, элчано хьан ма-аллара Ӏамаде олуш хила деза боху. ХӀунда аьлча элчано и наби, расул бохуш долу ши дош маьӀнангахь цхьаъ далахь, цо и расул аьлча мага а ца дуьйна, наби алалахь аьлла, ша ма-аллара цо и нисвар цӀийний гойту цо боху. И элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хила долу и азкараш, уьш дерриге а вай Ӏамо дезаш хилар, цо ма-аллара, уьш лардан дезаш хилар билгал доцу цунах боху. ТӀаккха, على اتباع السنة بالدقة. И суннатана вуно чӀогӀа тӀаьхьавазар билгал долу вайна цунах боху, и лардар. فلنحفظ هذا الدعاء حفظا جيدا. ТӀаккха и дуӀа вай дика Ӏамадарца Ӏамадойла вай боху. وليكن آخر كلامنا عند نومنا. Вай дӀадуьйшучу хенахь, вай тӀаьххьара къамел хилийла иза. عسى أن نصيب الأجر الموعود. Дала хир ю аьлла цунах йолуш йолу ял хила герга ду вайна. أو نلقى الله على الفطرة. Нагахь оцу набарах вай далар нагахь хилахь, тӀаккха бусулба дин чохь долуша, Дела цхьаъ веш долуша далар хир ду вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма бе боху, Къуръан аят далоша: وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, ай элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.